Porque tengo que andar afilando ese machete. Para el monte. Yo no voy para ningún monte. Tú no me dijiste que por ahí andan unos negros que uno no puede andar tosiendo porque lo vienen a buscar para llevárselo bailando cargado. No es que yo tengo una tos de perro viejo. Estoy afilando el machete porque le voy a meter unos planazos. Esos jodidos que están creyendo que yo soy algún gallo espueleado. Yo pendejo no soy. Como me vengan a buscar, a plan los voy a esperar porque los voy a levantar machete a los negros esos.